كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: وأل تفيد الكل في العموم في الجمع والإفراد كالعليم، والنكرات في سياق النفي تعطي العموم أو سياق النهي، كذاك من وما تفيدان معا كل العموم يا أخي فاسمعا، ومثله المفرد إذ يضاف، فافهم هديت الرشد ما يضاف. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ХӀара 32-гӀа байт ю вай. ТӀаккха хӀокху байтехь мелла къаваӀидул фикъхӀи юккъара арадовлуш ду вай, хӀокху байтехь тӀаьхьа йогӀучу байташкахь усул фикъхӀ хьахайо кхузахь шайхо. وأل تفيد الكل في العموم في الجمع والإفراد كالعليم. ТӀаккха ал бохуш долчу, ал артикль, تفيد الكل في العموم. То есть цо обобщённый слово йина боху. في الجمع والإفراد, то есть множественное числогахь, единственное числогахь, كالعليم. Ал-Алим бохуш дерг санна. يعني يعلم كل شيء. هذا البيت والأبيات الثلاثة بعده. ХӀинца хӀара байт а, кхул тӀаьхьа йогӀуш йолу кхо байт а, ليس لها ارتباط بالقواعد الفقهية. Цунна къаваӀидул фикъхӀияца цхьа уьйр йолуш, зӀе йолуш хӀума дац иза юкъахь. وإنما هي متعلقة بمسألة أصولية. Иза усули вопрос связанный ю. وهي ألفاظ العموم. То есть Ӏумуми алфазаш, обобщённостан тӀенисвеш олу дешнаш. وهذا مما قد يتعقب على منظومة السعدي. ХӀара Манзумат СаӀди цунна таӀкъиб еш, то есть цунна мелла а гӀалат ду аьлла, иштта таӀкъиб еш хӀума ду иза цунна боху. حيث أنه أدخل فيها بعض الأمور والمسائل الأصولية. ХӀунда аьлча цо хӀокху манзумате юкъа ялийна цхьайолу усули вопросаш. وأغفل قواعد فقهية مهمة. ТӀаккха цо Ӏадитина, أغفل боху, кхузахь ترك боху маьӀнехь санна иштта лелор ду, цо Ӏадитина тергам ца беш, кхин а коьрта йолуш йолу фикъхӀи правилаш. ХӀинца делахь хӀара хаар вайна дика ду. Усул фикъхӀангахь цхьа правил ю-кх вайн. Назманца дӀаала. وأل تفيد الكل في العموم في الجمع والإفراد كالعليم, масалан. ТӀаккха العام хӀун ду لغة الشامل боху ду, шадолу хӀума чулоцуш. ИсцӀилахьангахь اللفظ المستغرق لما يحصل له بوضع واحد بلا حصر. بوضع واحد بلا حصر. Иза لفظ مستغرق иза. لفظ مستغرق, يعني اللفظ الذي يشمل كل أفراد الجنس. МустагӀрикъ боху ду, ша мел долуш долу хӀума чулоцуш лафз ю иза, дош ду иза. И вахьхьад дилларца, то есть АллахӀ Дала юкъадаккхарца, и дош, и Ӏарбоша хьахадарца, церан маттехь хиларца чулоцуш, мел долуш долу хӀума цхьа а барам боцуш. То есть цхьа а барам боцуш аьлча, цу юкъара долу определённый барамаш. Ӏадад 1200, 50, 100. Иза Ӏумум дац иза. Хьаср йолун дела цигахь. Иштта, масалан, истисна еш йолу. Иза Ӏумум дац. ИсцӀилахьангахь аьлча иза элира вай: وقد اختلف الأصوليون هل للعموم ألفاظ معينة؟ ТӀаккха усулиюнаш, церан разногласие ю. Разногласие ю. Эцу Ӏумум, обобщённость, цунна цхьа определённый дешнаш дуй, цунна тӀенисвеш. وجماهير الأصوليين, то есть, على أن له ألفاظا معينة. Цунна определённый цхьацца дешнаш ду боху цо. Ӏумуман тӀенисвеш, обобщённостан тӀенисвеш. وألفاظ العموم عديدة. Уьш тайп-тайпана ю. Ӏумум дешнаш, алфазаш уьш тайп-тайпана. وذكر منها الناظم, царах, яъни منها, хӀа алфазашна тӀедоьжучу. Царах хьахийна назиму خمسة. Пхиъ. Пхиъ хьахийна цо, тӀаккха تبعا لابن قدامة في روضة الناظر. ТӀаккха Ибн Къудаматан тӀаьхьа возуш, Равдатун-Назир аьлла долу жайни чохь цо хьахийна долу. وإلا فهي أكثر. Вуьшта-м уьш кхин а дукха ю боху. Алфазул-Ӏумум пхиъ хилла ца Ӏа, уьш кхин а дукха ю. Кхин а дукха ю. الاستغراقية аьлларг ду. Цундела вай الأصول من علم الأصول аьлла долу жайни тӀехь более подробно йийцина алфазул-Ӏумум. ТӀаккха ал бохуш долчух лууш дерг хӀун ду бохуш, шадерг дийцина вай, цундела эцу урокашка ладоьгӀучунна хӀара кхета чӀогӀа атта хир. الاستغراقية ду. Ал тайп-тайпана декъалуш ду. الاستغراقية، عهدية، جنسية, кхин, кхин, кхин. وعلامتها, хӀинца الاستغراقية боху чулацаме ал эр ду, вай массо а чулоцуш долу ал эр. ХӀинца и иштта дуйла вайна муха хуур ду, цуьнан Ӏаламат хӀун ю? صحة وقوع كل موقعها. ХӀинца и ал метта кулл бохуш долу дош дар и действительно хилар. فإذا أزلت ال وضعت محلها كل فهي ال الاستغراقية. Ахьа нагахь санна ал дӀа а даьккхина, цунна метта كل ахь дийчи, иза الاستغراقية ду. Нагахь санна иза соответствовать деш далахь. Масалан, ахь аьлчи, إن الإنسان لفي خسر аьлчи. إن الإنسان, الإنسان ду-кх цигахь. ХӀинца и ал дӀа а даьккхина, цига كل дилча нийса хир дуй? إن كل إنسان لفي خسر аьлла, нийса хир ду иза. ТӀаккха цигахь долу ал يفيد العموم или تفيد العموم. Обобщённость ло, пайда ло вайна цунна. И боху цо, и ал метта ахь كل дилчи иза нийса хуьлу маьӀнангахь. ТӀаккха التي تفيد العموم سواء دخلت على مفرد أو على جمع. То есть и ал башхалла дац, цо обобщённость хилар пайда ло вайна, Ӏумуман тӀе нисло вай, башхалла дац, единственное число тӀе деана, множественное число тӀе деана. مثال دخولها على مفرد قوله تعالى. Муфрадан тӀедар цунна масала АллахӀ Делан дош ду: والسارق والسارقة فاقطعوا. Яъни, хӀинца хӀума лачкъийна стаг, хӀума лачкъийна зуда, церан куьйгаш даьлла. فيتعم كل سارق. Иза массо а хӀума лачкъийна волу стаг, зуда чулоцуш ду иза. Яъни, كل سارق وكل سارقة فاقطعوا аьлча санна ду цига. وقوله, иштта АллахӀ Делан дош: وهو السميع العليم. Единственное число тӀедеана, السميع العليم, яъни, и ал. فيتعم جميع جنس العلم. Цо чулоцу массо а Ӏилман дакъош. فالله عالم بكل شيء. АллахӀ массо а хӀума хууш ву иза. العليم аьлчи Ӏумум пайда ло вайна цо. Массо а хӀума хууш верг ву иза. قبل وقوعه وبعد وقوعه. И хӀума дожале хьалха, и хӀума доьжначул тӀаьхьа. ويعلم السر وأخفى. Къайладерг а, къайладаьккхинарг а хууш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. قوله, иштта АллахӀ Делан дош: إن الإنسان لفي خسر. الإنسان, الاستغراقية ду, تفيد العموم. فكل إنسان خاسر إلا ما استثني. ХӀора адам дакъазлонгахь ду, убыткехь ду, АллахӀ Дала исключение йина доцург. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر аьлла, исключение йина эцу хасарат юккъара цхьа определённый категори нах. وقوله, иштта АллахӀ Делан дош: وأمر بالمعروف وانه عن المنكر. То диканиг де аьлла омар де, вониг ма де аьлла нахью де. ХӀинца فال هنا تفيد العموم، المعروف، المنكر. Яъни цигахь долу ал вайна и ло, обобщённость хилар пайда ло цо. فيشمل كل معروف وكل منكر. Цо чулоцу мел долу маъруф, мел долу дика, мел долу вон. То есть мел долу дика де, доккха далахь, жима далахь, и де аьлла амр де. ТӀаккха амр бил маъруф хилийта, жиманиг, доккханиг, тӀаккха гӀардаьлларг, гӀардаразарг, ша дерг диканиг де, вониг то же самое ма де аьлла, запрет де, порицать порицаемое, тӀаккха неодобряемое, иза порицать де боху, жима далахь, доккха далахь, аьлла бохуш долчо обобщённость пайда ло. ومثال دخولها على جمع, хӀинца и аьлла множественное числона тӀедар примерш. ХӀинца цалц единственное числона тӀедар примерш яра вай хьахийнарг. ХӀинца множественное числона тӀедарна примерш, масалш ду. قوله تعالى, АллахӀ Делан дош: وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا. إذا بلغ الأطفال. Бераш, нагахь санна кхаьччи, гӀайран метта уьш хӀоьттичи, цара пурба доккхийла. فتعم جنس الأطفال الذين بلغوا الاحتلام. Цо чулоцу джинсул атфал, то есть церан и бер бохуш ду, полностью и вид. ТӀаккха уьш гӀайран метта хӀоьттичи, цара пурба доккхийла, стен а, боша а, башхалла дац, лоха а, лекха а, кӀай а, Ӏаьржа а, маьрша а, лай а, массара а. فكلهم عليهم أن يستأذنوا. Массара а пурба даккха деза цара чу богӀучу хенахь. والمؤمن, иштта АллахӀ Делан дош: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. Бусулба зударий а, бусулба тегарий а, бусулба зударий а, уьш вовшах авлияаш бу уьш, вовшах гӀончий бу уьш. فهي تعم كل جنس المؤمنين والمؤمنات. Цо чулоцу массо а бусулба тегарий а, бусулба зударий а. ТӀаккха 33-гӀа байт схьаоьцу вай. والنكرات في سياق النفي تعطي العموم أو سياق النهي، أو سياق النهي. ТӀаккха накират. Неопределённый йолу состояниш. في سياق النفي. То есть отрицательным предложении йиъчи накира, неопределённое состояние. تعطي العموم. Цо Ӏумум хилар пайда ло вай. То есть обобщённость. أو سياق النهي, я цхьа хӀума ма де аьлла дихкина долчу хӀумангахь. Цигахь то же самое неопределённый йиъчи, неопределённое состояние йиъчи, тоже на обобщённость кхуьйцу. الثاني من ألفاظ العموم. ШолгӀа йолу Ӏумум, цуьнан лафз, иза النكرة في سياق النفي أو النهي. Иза неопределённое состояние ю иза. Нагахь санна иза сиякъехь, я сиякъехь боху. То есть хӀокху барамехь, хӀокху сиякъехь аьлчи, масалан, хӀокху предложенехь, цунах схьаярехь боху маьӀна ду-кх иза. Ялахь нагахь санна отрицательный, я, тӀаккха, я нахью, запрет йолчул тӀаьхьа йиъчи. هذا ما ذكره الناظم. والأصوليون يزيدون أيضا. ХӀара назимас хьахийнарг ду. Амма усулийюнаша кхин а тӀетуху: النكرة في سياق الاستفهام أو الشرط أو الامتنان فهي تفيد العموم олий. Нагахь санна неопределённое состояние ягӀахь, вопросительный агӀор ягӀахь иза. أو الشرط, я бехкам хӀотточу агӀор ягӀахь. أو الامتنان, я АллахӀ Дала хьуна цхьа делла ниӀмат, цхьа дика хьахош, и ниӀмат хьуна далар хьахочу агӀор ягӀахь, فهي تفيد العموم. Тоже обобщённость тӀенисво цо. مثالها في النفي. ХӀинца отрицание йолчохь. والنكرات في سياق النفي تعطي العموم боху. ХӀинца первый масал хӀара ду-кх. Масалан, отрицательныйгахь неопределённое состояние йиъчи, цо обобщённость санна пайда луш хилар. لا إله, لا, لا нафия ду вай. إله накира ду, то есть нет божества. То есть цхьа а Дела вац Ӏибадат дан хьакъ долуш. Цхьа а аьлча, массо а аьлла юкъара ваьккхи цо, Ӏумум. إلا الله, АллахӀ воцург. ومنه قوله تعالى, иштта АллахӀ Делан дош: وما من إله إلا الله. Ма вац цхьа а Дела АллахӀ воцург. وقوله, иштта АллахӀ Делан дош: ولا يظلم ربك أحدا. ولا يظلم، لا نافية. يظلم فعل مضارع مرفوع، علامة رفعه ضمة. ربك، رب، لفظ الجلالة или رب، فاعل مرفوع، علامة رفعه ضمة. وهو مضاف. الكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر، тӀаккха في محل جر مضاف إليه. أحدا مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة. ХӀинца и أحدا хьан Дела ма вац цхьанна а зулам деш аьлча. ХӀинца и أحدا бохуш дерг цхьанна а, я бусулба, я кериста, тӀаккха я шен мостагӀчунна, я шен эвлаяашна, я жимачунна, я воккхачунна, я зудчунна, я стаганна, цхьанна а зулам деш вац АллахӀ. ولا يظلم ربك أحدا. أحدا после нафи деана вайна иза, после отрицания. ХӀинца накира а ду иза. الأحد аьлла дац, أحدا. ТӀаккха цо обобщённость, Ӏумуман тӀе нисло. فلا يظلم الله أحدا أيا كان. АллахӀ Дела зулам деш вац, и милла хиллехь. لأن لفظ أحدا, أحدا бохуш лафз, نكرة في سياق النفي. Нафи предложенехь еана, отрицательное предложение еана, неопределённое состояние ю иза, أحد бохуш. فأفادت العموم, цундела цо обобщённостана указать ди вай. ومثله أيضا لو قال الواقف, иштта, масалан, цхьамма аьлча, вакъф еш волчо аьлча, вакъиф кхузахь лаьтташ верг вац, вакъиф иза вакъф еш верг ву. لا أحد، لا أحد, то есть يؤم في المسجد. ТӀаккха цхьа а ма вац хӀо маьждиг чохь хьалха вер волуш, имамал дийр волуш, إلا يعطى من هذا الوقف. Цунна хӀокху вакъфах хӀума лур йолуш бен. مثالها في النهي. Нафи долчохь кхийти вай. Нафи долчохь кхийти вай, цо Ӏумум пайда луш хилар. ХӀинца запрет долчохь. То же самое. Если неопределённое состояние после запрета ялахь, тоже обобщённостан пайда ло цо. قوله تعالى, АллахӀ Делан дош ду цунна масал. فلا تدعوا مع الله أحدا. فلا تدعوا. لا ناهية ду вай кхузахь. لا تدعوا. Цхьаьнгге ма деха. مع الله, АллахӀаца цхьаьна, أحدا, цхьаьнгге ма деха. Ӏумум, ша вегачу лоцу. Пайхамаре ма деха, эвлаяашка ма деха, маликашка ма деха, жинашка ма деха, цаьрга а доӀа ма де. ЦӀуйшка доӀа ма де, жӀарашка доӀа ма де, дитташка доӀа ма де, кешнашка доӀа ма де. Цхьаьнгге. То есть кхузахь Ӏибадат ма де боху маьӀна ду. Цу Ӏибадат юкъа догӀу доӀа, хӀунда аьлча доӀа هو العبادة. ومثله, иштта, масалан, цунах тера ду-кх, لو قال الزوج لزوجته. Стага шен хӀусамнене аьлча, لا تكلمي رجلا. Или لا تكلمي رجلا. لا تكلمي رجلا аьлча, къамел ма де رجلا аьлча. Стаге. Накират ду кхузахь. فيشمل كل رجل. Цо чулоцу ша мел волу стаг. بخلاف ما لو قالوا. Противовес иштта аьллехьара, الرجل аьлча. Масалан, цо аьллехьара, لا تكلمي الرجل аьлча, тӀаккха ша верг чулоцур вацара цо. Цхьа определённый цхьа стаг хир вара цига. Амма цо لا تكلمي رجلا аьлла накират аьлча, тӀаккха ша долу адам чулоцу цо. То есть къамел ма де цхьаьнгге стаг, цхьанна стаге. Ша верг чулоцу ваша, да, ден ваша, вареда. مثالها في الاستفهام قوله تعالى. ХӀинца хаттар дечехьа и накират диъчи, مثالها, ها يعني في النكرة، مثال النكرة في الاستفهام боху. Хаттар дечу хенахь неопределённое состояние йичи, то же самое обобщённостан пайда ло цо. АллахӀ Делан даши тера: أإله، أإله، أإله, вопросительный ду-кх вай. هل إله боху санна. إله накира ду. Цо تفيد العموم. أإله مع الله, вуй ткъа АллахӀ цхьаьна Дела? Хаттар ду иза. Ва ма вац боху маьӀна ду цуьнан. مثالها في الشرط. Иштта условий مثال النكرة في الشرط боху. То есть и накира условие хӀотточехь йиъчи, неопределённое состояние йиъчи, то же самое. Цо يفيد العموم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره. ТӀаккха цхьа болу мушрик нах хьоьга шайна ларбар дехчи, ларбе уьш. ХӀинца أحد аьлла, وإن أحد. أحد шарт условие тӀехь деана ду. Накира а ду иза. Милла мушрик чулоцу. ومثله, иштта цунах тера ду, لو قال الزوج لزوجته. ХӀусамда шен хӀусамнене аьлча: أيما زوجة من زوجاتي خرجت فهي طالق. Милла сан зударшах цхьаъ араялахь, иза йитина ю аьлчи, فيشمل كل زوجاته. Цо чулоцу ша болчун зударий. مثالها في الامتنان. Имтинан хьокъехь и накират диъча. Имтинан хьокъехь накират диъчи, то же самое, цо чулоцу нафи. То есть цо чулоцу Ӏумум. Масалан, وأنزلنا من السماء. Оха шуна стигалара доссийра боху АллахӀ Дала, вайна ша дина долу дика имтинан доцу, вайна дагатоцуш, вайна хьахош ву АллахӀ, ша дина долуш долу дика. ТӀаккха хӀинца имтинан хьокъехь деана вайн. АллахӀа стигалара доссийна ماء طهورا. Стигалара хи, цӀена хи. فكل ما نزل من السماء فهو طاهر. Цундела массо а стигалара доьссина хи, иза цӀена ду. وأنزلنا من السماء ماء طهورا. ماء хӀун ю? Неопределённый накира ду. طهورا иза описание. طهورا аьлчи, طهور цӀена лоруш ду, طاهر مطهر ду. Ша мел долу стигала вахьа доьссина долу хи. قوله تعالى, иштта АллахӀ Делан дош: فيها فاكهة ونخل ورمان. Иштта дӀадоьшу тажвидца: فيها فاكهة ونخل ورمان. Цу فيهما, то есть فيهما, цу ялсамани чохь, فاكهة, стоьмаш бу, ونخل, тӀаккха نخل, дитту хьаладовлуш долу пальма, ورمان, гранаташ ю. فاكهة, نخل, иза неопределённое состояние ю. Так, иза вайн АллахӀа ша делла дика хьехош, вайн ша делла ниӀмат хьахош хьахийна ду иза. Неопределённое состояние ю, فيشمل كل فاكهة. Ша мел йолу фрукт чулоцу. لا نوع واحد منها. То есть определённый цхьа вид хилла ца Ӏаш. وهذان النوعان ألحقهما شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى. ХӀара ши дакъа Шайхул-Ислам Ибн Таймияс тӀекхиийна ду цунах. 24-гӀа байт. 26-гӀа байт, то есть. كذاك من وما تفيدان معا كل العموم يا أخي فاسمعا. ТӀаккха иштта ду: من، ما، تفيدان معا. Цаьршимма كل العموم, обобщённость тӀенисван. يا أخي فاسمع. Ай сан жима ваша, хазахь бо. То есть иза просто байт дӀанисархьама тӀедалош дешнаш ду уьш. الثالثة والرابعة من ألفاظ العموم من وما. ХӀинца кхоалгӀа, доьалгӀа Ӏумуман тӀенисбеш долу дешнашах ду-кх манний, май. فهما يفيدان العموم. Цаьршимма обобщённость хиларна тӀенисво вай, пайдало вай. فأما من бохуш дерг, فتستعمل للعقلاء. Хьекъал долчарна лелош ду ман. ومن أمثلة ورودها للعموم. ХӀинца обобщённость тӀенисвеш и дара масалша, قوله تعالى, АллахӀ Делан дош: ومن يتوكل. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. АллахӀан тӀе ша болх биллинарг, иза АллахӀ цунна кхачаме ма ву. Милла и валахь. أي كل أحد يتوكل على الله فالله حسبه. Массо а АллахӀан тӀе болх мел биллинчунна АллахӀ кхачаме ву. وقوله, иштта АллахӀ Делан дош: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Ша дика Ӏамал йинарг милла валахь, мискъала зарра цо дика Ӏамал яхь, цунна иза гур ю. وقوله في الحديث القدسي, иштта хьадисул къудсигахь деана долу: من يدعوني فأستجيب له, то есть буьйса кхоалгӀа декъе яхча АллахӀ Дала олу: من يدعوني, мила ву соьга доьхуш? Стаг, боьрша, жима, воккха, ша верг чулоцу, ша цунна жоп дала. وقوله, иштта элчан дош, عليه الصلاة والسلام: من أحيا أرضا ميتة فهي له, делла латта дендинарг иза цунна ду. فهذه جمل تفيد العموم لورود من فيها. ХӀинца вай лакхахь даьхкина долу ша мел предложенеш цара цигахь деана долчу манно цо обобщённость тӀе нисло вай. وأما ما бохург дерг, فهي تستعمل لمن لا يعقل. Иза хьекъал доцучу, неразумныйчу хӀуманна лелош ду. ومن أمثلة ورودها للعموم قوله تعالى. Иштта цунна обобщённость тӀе нисвеш хиларан масалаш ду хьуна, церах ду АллахӀ Делан дош: وما آتاكم الرسول فخذوه. Элчано шайга деанарг схьаэца. ما аьлча يفيد العموم. Мел долу хӀорш хӀума цо деанарг хьаэца, жима а, доккха а, шадерг, важиб, суннат, шадерг. وقوله, иштта АллахӀ Делан дош: ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها. АллахӀ Дала дӀадоссуш долуш долу къинхетамах нахана хӀума, царна дӀадоьллуш долу къинхетамах нахана хӀума, иза сацо ма вац цхьа а. ХӀинца ما аьлча, массо а АллахӀ Дала беш болу къинхетам, жима а, боккха а, шадерг. وقوله, иштта АллахӀ Делан дош: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. Аш сагӀина делла долуш долу цхьа массо а хӀума АллахӀ Дала шуна меттахӀоттош ду. وقوله, иштта АллахӀ Делан дош: ما عندكم ينفد. Шуна гергахь дерг дӀадер ду, ша мел долуш долу хӀума, цхьа хӀума ца дуьсуш. وما عند الله باق. АллахӀан гергахь дерг дуьсуш долуш ду. Шадерг. يلحق بهاتين العلامتين أي. أي а тӀекхуьу кхаьршиннах. То есть манний, майй. فهي تفيد العموم. Тоже أي бохучо Ӏумум пайда ло. وتستعمل للعاقل وغير العاقل. Иза разумный, неразумный, хьекъал долу, хьекъал доцу хӀуманна лелайо. مثالها للعاقل, хьекъал долчун цунна леладаран масал, قوله صلى الله عليه وسلم, элчан дош: أيما امرأة لم ينكحها الولي فنكاحها باطل. МуьлххагӀа зуда а, цунна валис маре елла йоцучул, цунна маре яхар иза доьхна ду. Недействительный никахь ду иза. أيما امرأة аьлча, чулоцу марехь хилларг, марехь ерг, жиманиг, йоккханиг, шаерг. Марехь хилларг, марехь хилаза ерг, то есть. مثالها لغير العاقل, хьекъал доцучун и أي леладаран масал, قوله تعالى, АллахӀ Делан дош: أيما الأجلين قضيت, аьлла. То есть муьлхха ши сроках цхьаъ ас кхочушъяхь. ومثله, иштта ахь аьлча цунах тера: لو وكلت مشتريا يشتري لك سيارة. Ахь цхьаъ векал вича, машен эца хьайна. فقلت, ахь аьлча: أي سيارة اشترها. МуьлххагӀа машен эца аьлла. فيصح ذلك بشرائه لأي سيارة من أي نوع. Иза действительный хуьлу цо муьлхха машен эцчи, муьлхха видах, муьлхха марка елахь. ТӀаккха 35-гӀа байт. ومثله المفرد إذ يضاف فافهمه ريت الرشد ما يضاف. Иштта цунах тера ду хьуна муфрад. Иза кхечуьнга идафат дина долуш долу муфрад. Кхета хьо цунах боху, АллахӀ Дала нисвойла хьо нийсонан тӀе. الرابع من علامات العموم المفرد المضاف. ДоьалгӀа долу Ӏаламат, Ӏумуман тӀе нисвеш волу, иза кхечуьнга отнести деш долу единственное число. ومثاله قوله تعالى. Цунна масал АллахӀ Делан дош: وأما بنعمة ربك فحدث. أما بنعمة. بنعمة муфрад ду я жамӀ ду иза? Муфрад ду. Единственное число. Мудаф ду иза, мудаф ду. Хьанга идафат дина вай? АллахӀ Деле идафат дина. بنعمة ربك. ТӀаккха فنعمة муфрад ду. أضيفت إلى الله, АллахӀе диллина иза. فتعم جميع النعم الدنيوية والدينية. ТӀаккха цо чулоцу дуьненан а, динан а шамил долу ниӀматаш. وأما بنعمة ربك فحدث, амма хьан Делан ниӀмат и дийца. Оцу дуьненахь хьайна дина долу ниӀмат дийца, эхартахь хьайна АллахӀа дина долу ниӀмат дийца, динан агӀо дина долу ниӀмат дийца, дуьнен агӀо дина долу ниӀмат дийца. وقوله, иштта АллахӀ Делан дош: فليحذر الذين يخالفون عن أمره. Ларлойла цуьнан омран хилпало еш берш. То есть элчан, Ӏалайхиссалам, омран. فأمره бохуш дерг муфрад мудаф ду. Амр муфрад ду. Множественное число ду, умур ду. Амр хьаьнга идафат дина? Хьа дамире идафат дина. ХӀинца цо мел долу амар чулоцу. Жима, доккха, массо а амран, элчан амран хилпало еш берш ларлойла. مثال آخر, кхин масал. لو قال رقيقي, لو قال, стага аьлча: رقيقي حر. Сан лай маьрша ву. فرقيقي муфрад ду. То есть единственное число ма ду ракъикъ. أرقاء ду множественное число. وأضيفت إلى المتكلم. Къамел деш волчуьнга отнести дина иза. Хьенан лай? Сан лай. رقيقي. فأفادت العموم. Цо обобщённость тӀе нисвой. فيدخل فيها كل أرقائه. Цу юкъа вогӀу цо иштта аьлча ша мел волу лай маьрша волу цунна. ويكونون أحرارا, ша берш свободный хуьлу. ХӀунда аьлча муфрад мудаф يفيد العموم. ومثال آخر, кхин масал, لو قال, стага аьлча: هذا وقف على ولدي. ХӀара вакъф ю сан жимачу кӀантана. فوقف муфрад ду. هو мудаф ду, وقف аьлча, ولد ала гӀерташ ву иза. فولد муфрад ду, وهو мудаф, мудаф ду иза. Иштта, وقف дац, ошибка ю. ولد ду хила дезаш. فتناول جميع أولاده الذكور والإناث. ТӀаккха цо чулоцу, فتناول جميع أولاده الذكور والإناث. ولد аьлча, цо массо а бераш чулоцу, боьршанаш, стенаш, ша берш. Иза зудаберашна, кӀанташна, массарна а хуьлу и вакъф. ХӀунда аьлча ولد муфрад ду, мудаф ду иза, ياء المتكلم. ومن أقوى ألفاظ العموم, уггар чӀогӀа йолуш йолу Ӏумуми лафзашах ерг иза, مما لم يذكره المؤلف, муаллифо хьахийна йоцуш, كل бохуш дерг ю-кх. كل бохуш дерг. وكل بدعة ضلالة. Массо а бидӀат тилар ду. Диканиг, бидӀа хьасана, бидӀа саййиа, ва къахьде. Массо а бидӀат. ونقل عن الجويني أنه قال. Джувайнигара накъл йина, цо аьлла хилар: هي أقوى ألفاظ العموم. Цо Джувайнигара хьаделла, цо аьлла хилар: هي أقوى ألفاظ العموم. И كل бохуш дерг, иза уггар чӀогӀа йолу лафз ю иза, في الدلالة على العموم. Ӏумуман обобщённостан тӀе нисвеш. فإذا وردت كل فإنها تفيد العموم. كل деъча, цо обобщённостан пайда ло. مثالها, цуьнан масалаш, قوله تعالى, АллахӀ Делан дош ду: كل نفس ذائقة الموت. ХӀора са валар Ӏовшар долуш ду. ХӀора са. Ша мел волу са. قوله, иштта элчан дош: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى سماء الدنيا. АллахӀ Дела вуссу дуьненан стигала тӀе хӀора буса. وقوله عليه الصلاة والسلام, иштта элчан дош: كل الناس يغدو. ХӀора адам арадолу, فبائع نفسه. То есть шен дегӀ духкуш верг хуьлу, шен дегӀ кӀелхьардоккхуш верг хуьлу. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу вай тахана, والحمد لله رب العالمين.